Mam a merch, Dilys Williams a Manon Ceridwen James. Dilys yn gyntaf. Fel fy mam a'i mam hithau, yn Lerpwl y cefais fy ngeni, roedd fy hen nain a thaid wedi dod o Gymru i weithio yn y ddinas, ac yno magwyd fy nain, cyn cyfarfod a phriodi fy nhaid, oedd yno'n gweithio fel newyddiadurwr. Ym 1921, symudodd y teulu i Gaernarfon, pan gafodd fy nhaid, Meirin, swydd fel golygydd yr Herald Gymraeg, ychydig wedi iddo ennill cadair Eisteddfod Genedlaethol Caernarfon gyda'i awdl Min y Môr. Fe ddychwelodd mam i Lerpwl i ddilyn cwrs nyrsio, a chyfarfod fy nhad oedd yn astudio fferylliaeth. Un o gefndir amaethyddol a gwreiddiau'r teulu yn Llŷn ac Eifionydd oedd dad, ac mae hanes disgynyddion William a Mary Jones, Berth Aur, Llangwnadl, wedi bod yn y wawr rai blynyddoedd yn ôl. Pan oeddwn yn 4 oed, symudon ni o Lerpwl i Gricieth, lle braf iawn i fod yn blentyn yn y 50au. Gan ein bod yn byw tu ôl i'r fferyllfa, roedd yn rhaid gweithio yno pan yn ddigon hen, ond roedd yn afanteision, dim llawer o genod ifanc fyddai'n mynd allan yn drewi o Chanel. Ar ôl bod yn ysgol Criceth ac yna ysgol Eifionydd ym Mhorthmadog, i Gaerdydd am gyfnod cyn symud i Lundain, lle wnes i gyfarfod am gŵr Brian, oedd yn dod o Forfa Nefyn ac yn gweithio i gwmni adeiladu. Ar ôl priodi, fe eithom i fyw i Gwm Tawe ac yno ganwyd ein plant Manon a Glyn. Wedi cyfnod hapus yn ardal Pontardawe, daeth cyfle i symud i Bwllheli ac yna Nefyn, a braf oedd i'r plant fod yn nes at ei neiniau a'i teidiau. Bym yn gweithio bron i 30 mlynedd i'r awdurdod iechyd, yn yr uned iechyd ym Mhwllheli ac yna ysbyty Bryn Beryl, gan fwynhau'r gwaith a'r gwmnïaeth. Dwi'n mwynhau teithio, ac wedi cael gwyliau difyr yma a thramor, gan gynnwys ymweld ag Awstralia, lle mae Glyn wedi byw ers bron i 15 mlynedd. Rwy'n aelod o Ferched y Wawr Nefyn ers rhyw 30 mlynedd, ac wedi bod yn llywydd ac ysgrifennydd yn y gorffennol, ac yn ôl yn ysgrifennydd ers 2008. Criw bach hapus yda ni yn mwynhau cymdeithasu. Rwy'n ysgrifennydd Cyfeillion Plas Hafan Nefyn ers 1976. Ond mae cyfyngiadau Covid wedi amharu ar weithgareddau'r cyfeillion hefyd. Yn yr un modd, dwi ddim chwaith wedi bod yn nofio, na mynd i yoga, na chyfarfod â ffrindiau am ginio, na mynd i Nant Gwtheirn i siarad â dysgwyr, na chael y cyfle i wirfoddoli'n rheolaidd yn amgueddfa forwrol Llŷn. Rhaid cyfaddau fy mod wedi mwynhau cael amser yn ystod y pandemig i wneud croeseiriau a sudoku, darllen a dysgu Sbaeneg ar y we, astudio hanes teulu, ac wrth gwrs, dilyn tudalen Curo'r Corona yn coginio, gan fy mod yn hoff o goginio. Mae pobl eraill yn deud fod Manon a finnau yn debyg yn lleisiol ac mewn edrychiad, ac rydyn ni wedi dod ymlaen yn dda gyda'n gilydd erioed. Bydd hi a'r teulu yn dod draw reit aml, a byddwn yn mwynhau ei cwmni bob amser. Mae Brian a finnau yn falch iawn o Manon a'i llwyddiannau, ac wedi ceisio ei chefnogi ym mhob ffordd posib. Ar ôl poeni be mae hi am ddeud amdano ni yn ei ffrigethau, rwan rydyn ni'n dechrau poeni be mae hi am ddeud mewn stand-up. Mae'r ddwy wires yn bwysig yn ein bywydau, ac wedi treulio dipyn o amser efo ni, a bellach mae'r hynaf, Miriam, yn gweithio yn Lerpwl,
ar ôl astudio yno, can ddilyn ei chyndeidiau, tra bod Catrin yn y coleg yn Hatsfield. A dyma beth gan Manon i'w ddweud. Gradd yn y dyniaethau ym Mhrifysgol De Cymru Pontypridd sydd gen i, a braf oedd medru astudio ystod eang o bynciau, ac yn y pen draw, setlo ar cymdeithaseg, astudiaethau merched ac astudiaethau crefyddol, pwnc yr oeddwn wedi ei ollwng cyn lefel O yn yr ysgol. Yr oeddwn ni'n weithgar iawn yn yr undeb Cristnogol, ac fe dreiliais nifer o wyliau yn gwneud gwaith cenhadol a dyngarol. Ar y pryd, roeddwn yn fwy efengylaidd na rwan. Wrth fynychu'r ymgyrch lan môr efo Scripture Union, fel plentyn yn Nefyn, cefais fy nghyflwyno i'r syniad o berthynas efo Iesu a Duw oedd yn gariadus ac yn fyw, efo diddordeb yn ein bywydau bob dydd. Hynny, roeddwn yn stryglo fo rhai o'r syniadau mwy efengylaidd geidwadol, sef gelyniaeth ymysg rhai tuag at ferched yn gweinidogaethu, ac wedyn agweddau tuag at bobl LGBTQ. Fe ddechreuais fynychu'r grŵp ecwmenaidd Gristnogol hefyd yn y coleg. Yn fy mlwyddyn olaf yno, roeddwn wedi dod i deimlo reit gryf bod Duw yn fy ngalw i weinidogaethu. Cefais dipyn o gefnogaeth gan gaplan Coleg Trefeca, Elfed Hughes, a Carol Ifans, yr unig ddiacon mewn gofal plwyf yng Nghymru. Gwneis 2 blynedd yng Ngholeg Ridley, Caergrawnt, a gwneud gradd mewn diwinyddiaeth yng Ngholeg Selwyn yn y Brifysgol yr un pryd. Ers hynny, rwyf wedi gwneud tysysgrif ôl radd mewn addysg a diwinyddiaeth, a PhD yn ymchwilio i rôl crefydd yn creu hunaniaeth merched Cymraeg a Chymreig. Gan ddibynnu ar ymchwil arbennig prosiect Hanes Merched y Wawr, rwyf bellach wedi cyhoeddi'r gwaith a mwy o wybodaeth yma ar y safle we www.eup.co.uk/Manon James on Women Identity and Religion in Wales. Ers 1994, rwyf wedi fy ordeinio yn ddiacon, ac yn offeiriad ers 25 mlynedd. Ers 2018, rwyf wedi bod yn gweithio fel dion hyfforddiant cychwynnol gweinidogion yn athrofa Padarn Sant, Llandaf, yn gyfrifol am gwrs gradd a'r rhaglen hyfforddiant ar gyfer y weinidogaeth yn yr Eglwys yng Nghymru. Peidiwch â choelio rhai sy'n ceisio dweud fod pethau'n anobeithiol ar Gristnogaeth a bod niferoedd yn mynd i lawr. Ella fod gwirionedd yn hyn ynglyn â nifer sy'n mynychu ar y Sul, ond mae tua 100% yn hyfforddi ar gyfer y weinidogaeth a tua 170 yn astudio diwinyddiaeth ar gwrs rhan amser ar hyd a lled Cymru. Mae jyglo gwaith a bywyd personol a theuluol bob amser yn her. Ar y funud, dwi'n treulio hanner fy wythnos yng Nghaerdydd a hanner yn ein cartref yn Abergele. Mae fy ngŵr Dylan yn gyfrifydd i Brifysgol Bangor. Mae fy merched, Miriam a Catrin, wedi gadael cartref am llysfab Harry yn 15. Yn ein hamser hamdden, byddwn yn mwynhau mynychu gigiau comedi, cyngherddau a gwyliau cerddoriaeth. Dwi hefyd yn ysgrifennu barddoniaeth ac wedi cyhoeddi rhai mewn sawl cylchgrawn ac wedi trio stand-up a gobeithio gwneud mwy. Dwi wrth fy modd hefyd yn mynychu gemau pêl-droed yn cefnogi Cymru, Lerpwl a Wrecsam a be fiasai'n dod ar pleser mwyaf i mi fiasai gweld Cymru yn ennill ei gemau ail gyfle i fynd â ni i gwpan y byd.
Mae'r byd yn dibrisio cyfraniad merched, ond mae merched o bob oed efo cymaint o ddoethineb a phrofiad i'w gynnig. Eisoes, mae merched y wawr ar flaen y gad ar nifer o faterion cyhoeddus pwysig, ac mae hyn yn dda i'w weld ac yn ysbrydoledig yn wir. Felly, parhewch i wneud y pethau gwych yma, boed o yn eich teuluoedd, cymdeithas neu genedl.